Pan fydd creigiau'r tŷ di troi yn llwch a'i sathru yn y bawdd o'i nhw. Pan ddoi nhw, pan ddoi nhw, bydd aer yn tyfu ar bob grych, a ton ar môr di berwyn sych pan ddoi nhw. Cyn ddoi nhw, cyn ddoi nhw, bydd yr haul di cyffwrdd yn y tir, a llosgi hoel dy gelwydd di cyn ddoi nhw.